Katong kauban ko kauban. Iya, wala sering ba? Pagbuon juga. Sabi doon. Doon. Kator sa mga iring na eh. Hoy. Apa ka? Yawan. Oh, vlogger, vlogger. Vlogger. Andi. What? You like this? Morning, long live Alpaca Paro. Shout out ko nila ni Brad Alvin. Nilang sa mga kabrad ko nandun sa meeting. Shout out sa inyo. Support to my vlog. Makapangit TV. Sige, thank you. Bye-bye.